Dame na sumurong na siyan sa luhut na roha, ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus, jamita tuhita ima tuminggu na pasapululimahon dung Trinitatis, Minggu tanggal 25 September tahun 2022 on, tersurat ma di sada Timotius onom ayat onom ro di ayat 10. Songonom mahatana disi laos ta paihutihut ma. Pangomua godang do tutu hadaulaton, anggo mardongan sabam niroha. Aidang adong tabuan tuha sianganon, jaladang tarbuak kita agia aha lahuruar. Alai molo adong dihita si panganod doho parabiton, tahasabab pemai. Ia aka nanaing gabi mamora, madabudo tu bagasan pagunjunan doho sabil, doho tulan hahisapon hautoon, aka namangago, namangalonok ko jolmai tu bagasa jea doho tamaguan. Ay urat nina sahajahatod do roha na holongad di hepeng. Ido disakapi na diba, ubahin na lilu siyan hapor siyaw ni. Gabe ditaitod do godang nabirnit tu dirina. Ido sahat ni turpuki. Damang dainang, siyan hurungan ditongos Apostel Paulus do surat naun. Dalan na marmahani si Timotius, anak haholongan nai. Ia si Timotius, imasahalak na poso nasanga maddongani si Paulus marbarita nauli tuluat Asia. Uju di Efesus na sida, di ida do tung masay godang juppa aka parpuda haliluon, dohot aka pangatusion nalipe. Di baheni, di pasahak si Paulus maturgas parbaritaon nauli i na di Efesus, tu si Timotius. Huhut marmahani huriana porsia disi, laos disima ibanamian. Marhite suraton, dipangidohon tu si Timotius asa paingoton pangatusion, dohot hasomalan namasa di luar Efesusi. Pangatusion nalipei, makorhon hasomalan na sudinggaddo. Mangihuton pangatusioni, didok ma. Asa marsiadu mangiahi hasonangan sa gudang-gudang na. Jala padauhon akka na mangarsahi roha doho pikiran. Hasonangani manang kesenangan atau kenikmatan. Gabe narumikot songon tujuan ningulu. Laos dipataridahon marhiti pangalahon ang pabahenan. Ima na mangulu na sida berpoya-poya. Jala marsonang-sonang manian tahina. Dang parduli, dinggam manang nasodinggan tututudongan. Dinggam manang nasodinggan hobar tuaturan ng haporseaon. Dang riko bedina sida mangurupi dongan. Apalagi manarihod dongan. Makorhon gijang ni roha do. Jala makaposi hamoraonido na sida. Ido bahen, Apostel Paulus mangidohot tu si Timotius. Laho mamudai ruas na dihuriai. Asa padauhon manang manadikon pangalaho si songoni. Damang dainang omma odolan na didok ni Apostel Paulus di surat parmahanion na itu si Timotius. Na perjolo, pangomoa godang do tutu hadaulaton, anggo mardongan sabam ni roha. Odol di hatahon Apostel Paulus hataon. Ala saya dong aka parpuda haliluon hati hai, na mangajarhon, ia hadaulaton, manang pelaku ibadah, manang padobaon, na tutu, ima akana digohi hamoraon. Gabe dipake do hamoraoni suhat-suhat taringot tu hadaulaton, taringot tu dinggan manang sodinggan panobaon ni sasahalak tu debata. Mangalo po daon, riko di Apostel Paulus mangodolhon hadaulaton namardonga sabam ni roha. Manang ibadah yang disertai rasa cukup. Hatagorik didok autor keia. Ido na diterjemahon tu paddohan rasa cukup. Manang sabam ni roha. Asa paddohan cukup dada holan marpardo muat tu rasa. Alai doho do nang turoha.
Rasa cukup adalah sikap batin terhadap kehidupan. Dang nanaing maddok, ikop pugus manang dang boy mamora akahala Kristen. Alai konadong sabam ni roha. Muse, rahasia kebahagiaan tidak terletak pada hal-hal material, manang dia ke benda-benda mati, tetapi berada dalam diri manusia itu sendiri. Ai soadong tabuan tuha sianganon, jaladang tarbuan hita agia halau ruar, songon na didok ni si Job, nama saimara doa au ruar sian butuhan ni dainang, jalamas saimara au mulak tusi. Asa molonung nga adong sadang pangan papan nihasabab pemmak jala pinuji madebata di bagasan Kristus. Damang dainang sahala pada bisuk na margoar William Barclay, manang sahala ahli teologi maddok. Rasa cukup manang sebab ni roha timbul ketika kita melepaskan diri dari perhambaan akan benda-benda duniawi. Ketika kita menemukan kekayaan di dalam kasih dan persekutuan dengan sesama manusia, dan ketika kita menyadari bahwa milik kita yang paling berharga adalah persahabatan kita dengan Allah di dalam Yesus Kristus. Damang dainang, tung masaydenggan situ tudo hanguluhonot tak puda na pinasaha ni Apostel Pauluson, namangodolhon sabam ni roha manang rasa cukup. Lumobi di partikyat ta sinuaing, di lamang gugu tod di materialistis doho hedonis, hapero musea kahamaolon nuaing na di portibyon. Tabani muse, adong muse do pangatusion taringot tu teologia, na diguari teologi kemakmuran, manang didok prosperity teologi. Sipata diguari teologi sukses, yang go kemakmuran doho kesuksesan, manang kaya, keberhasilan, dan sehat sempurna adalah tanda eksternal dari Allah untuk orang-orang yang dikasihinya. Sementara penebusan dosa yang dalam kekristenan dilakukan melalui Yesus Kristus, yang dilakukan Allah bertujuan untuk memberikan berkat kesuksesan dan kesehatan. Molo satokin tangihonot ta ulido pudei. Alai di pamekmet pudeido pandobusion. Haluau doho hanguluan salileng nilileng na pinatupan ni debata di bagasa Kristus. Sosudat naso dihaholongi debata do akan naso makmur, manang akan naso sukses dope. Boha muse Tuhan Yesus doho akasisianna, dang sian kemakmuran doho kesuksesan na sidat. Ido ubahen riko tapaulak todi sabam ni roha, manang rasa cukup, nama kahanguluhon kesederhanaan, songon na dihanguluhon Tuhata Yesus Kristus. Ay molo lamago tod di sabam ni roha, gabilam torop ma hajol maon mangyahi hamoraon. Sahalinari, dang maddok, nasubui mamora kana porsyay, alay tung unang manian hamoraoni gabi tujuan ningulu. Ay molo hamoraon gabi tujuan, dimungkinkan do menghalalkan segala cara. Dohot manugihot tuha hisapon, hautoon na mangago, na mangalonok ko jolma itu bagasa jea doho hamaguan. Ay roha na holongat dihepeng do, urat ni nasa hajahaton. Alew nang salah hita, dakkepeng urat ni nasa hajahaton. Alay roha na holongat dihepeng do. Ay molo nung nga roha na holongat dihepeng, humolongan jala upos nama rohanai tu hepeng maribakot tu debata. HP di hepeng manang dolar Amerika takas do di suraton didok we trust in God porsea dohami di debata. Dang didok di bagasan dolarnya Amerikai we trust in money porsea dohami di hepeng. Damang dainang adong sada ilustrasi khobar tu jami taon. Didok ma disadatiki marapok ma opak halak sibulis. Ia si hataan di parrapotani ima bohama bahenon ni sibulisi asa sumurut amani padut doho keluargana sian panobaon tu debata. Dipangido pimpinan ni rapoti padapok sianak kadongan na sibulis
Roma sibulis na parjulumaddok. Tapa Roma sahit na posi tua manipedut doho keluargana. Mangihut to pikirakku, moloro songgo parsahiton na posi, totu tadi konon ni keluargaido panobaon na tude bata. Alai, Roma pimpinan ni rapoti maddok. Ay nang lupa do huru alakam. Taon nang salpu, nunga taulahon na songoni. Jala tahirim do, asa tadi konon na niyan hadaulaton na parsobaon na tude bata. Hapi dia mana masa? Balik sa lam takas do na sida jauh-jauh tude bata. Marhite-hite panobaon. Na asing majo mangalehon pikiran ninna pimpinan ni rapoti. Marturu masih bolis dapat duahon. Di dokma anggo pikirakku tasigai masudi akan naniula ni amani pedut rap doho keluarga nai. Asa marpugus na sida. Taparora gam niak kahamaolon asa marsak rohana jala pojok pikiranna. Melonunga songoni ida hitama ikon tadi konon ni keluargai hadaulaton na parsobaon na tude bata. Di pareso pimpinan ni rapotima catatanna dungi di dokma. Mangihuton catatakku padapok mipe nunga taulahon satu tahun naung salpu. Alai tung lemar situ tu dua manipedut rap doho keluargana manoruson hadaulaton na panobaon na tude bata. Dakona pikiran mi odol didok pimpinan rapoti. Hape sahalak nari nama sian si bolisi nasomak kuling sian nakkaning. Burjudo ibana patangi-tangi pinadok niak kadongan na huhud marpikir ibana. Disukun pimpinan ni parapoton ni si bolisi maibana. Adong usulmu? Roma si bolis na patuluhoni maddok. Hupai hutihu sian nakkaning parapotot taon. Gabi tubu di rohakku maddok. Parhadaulatun nautusad do hape amani pedut doho keluarga naon. Alai nang pesongoni huuji mamangaleho pikiran. Boha molo tau rupi amani pedut doho keluargana disudi akka ulaun dohot usahanai. Tapausak keluarga isian hapugusonna. Tau sehon hamoraut tunasida. Dungi taiti ma rohana nang pikiranna asa lalap binaheniaka usaha doho hamoraun nai. Asa unang adong betikina doho keluargana patupa hadaulaton na tude bata songoni dia kanang parsobaon nai. Ima pikirakku ninna sibulis na parpudii. Ujungna dipasau parrapotom nima usul na parpudii. Pinajepek macari taon damang dainang. Lamad dohar manguluni keluarga ni amani padut. Lam diak akar tanah. Lam gudang kasinamotna. Laos sudema pikiran gugu doho tikina paurusurus akausahonai. Arta doho sinamotna. Akayanakon nape lalak ma dinalaho menikmati hagio ni pardagingon. Alanunga suada be panugunugun. Tading ma ulaun namarhadaulaton tude bata. Dangadong be mamuji marsoba tude bata nasida. Marsura ma akasibulis. Alamar hasil paagohon pangalaho doho roha na marhadaulatoni sian keluarga niamani padut. Damang dainang. Asa dia madohonon sian ilustrasi i. Keluarga niamani padut na padut hola ditikki hamauloddo. Alaidang padut ditikki go artana. Adong dosya kita naringgas mangulaho kapor siaota hola nuju di hamaulon. Alai dung salpu hamauloni margati doho lasni roha. Gabi margati tikkita holan mangaraduti sinadongatai. Gabi sotaraduti be partodiota. Molo adong sisongoni parrohau kamuma tutur muna. Ati horong niamani pedut na diilustrasi dohamu. Alai dau mai sian na porsea ati kadongan.
damang dainam. Dang jaminak kape sinadongan dohot tamoraon ni portibion. Pahot hadaula totta manang parsobaut tatu de bata. Di sialani, manang nasongod dia pe. Manang sadi harina pe, tu de batama pinasaha dirita. Aisyad de batado ngulutta, jala de batado nang hasahatan ni ngulutta muse. Tu de batama panobauta, doho pos di rohatta. Ay holad de batado na patut si sobaon. Jala holad di sido dapot roha na makasabapon. Tuhan de batama na mangaramoti doho na mamasu-masuhita. Tuiba nama parsobauta. Tamama hita makasabapon saluhut na pasu-pasuna. Amin.